West Karbialong Hamren Town Kapardo Rong Karbiarong Amikar Donia Hemalong Pen Bang Pho Somaratu Patoviajo Por Pai Pora Chitima Pormolong Pen Chiteklong Nedet Epichosi Asongdapo Ang Tong Intika Tarapan Raikom Saikiatum Kenep Kangnang Chikajok KSA Hinpen Ningduk Chipaklang Bon Langfer constituency kaparlo kakilang so arong atom araratum pen ipichil selam jai sarpo angtong intika tharapan raikom saikiatum kenep kangnang pon chegajok ningduk chipaklang pon West Karbialong district headquarter hamen rong Karbialong bangpho somaratum patumi arnika sam por phai phora chiti mapor molompen kangbode dajok asar pilapen asar bora rit sai kajok lem dampen arnika sam hemnang kichili por phai phora chiti mapor molompen osomar chetheklong le depena jok asar pi asar boratum Kachiru kacharna pen do tekthi sang tekthi non anta kachiri chonpro chonjama sonsi dola kangbode roso maratuma menaki alir ingtika tharpi lorchoti ingtika thar mirmili hansepi sermilika pramsapi longri ingtiatum henlo lasi theklonga bang aling sitami 8753949220 9678828367 a contact number along na homi ithapusi apia puatum pen kachuning nipon Lapen hampang asong doan lapen jirpi jirpo doan sitami osomar nangri pidun tha lapen theklong te nang pachini vek thapusi kachuning dipon osomar kangbo erajok apia potum pen hamren police station along missing complaint pipa jidamno hamren pen bidara mingleng Karbi Kdnews to bia jo longkwan lo nal tum kiri tange là rồi jo ang kang ang puri lap lo long den bangkon lo somar kangbok phai ke long bangpho amen ko pipilo mà lên cái người xem nó chắc cái số tiền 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 anh sẽ đi cái khác đi cái khác đi rồi chuti cái khác cái là bạn cái này gì đấy lo rồi cái gì có tiền sẽ đi làm đi hàng sẽ cái tiền hàng sẽ nó về lòng đi đi nó là bằng phò và chúng mình phò ra chỉ tìm một con bèn thật lòng để đưa lên nó ta mình sẽ làm cái bằng cái nó chỉ thì cái khác đừng thua bằng bằng cái lên cái phát ko bantu pan lo hempen ke dam joi ke hatumi còn phai phò ra chỉ tìm anar lo pen kon mane prek jaga mundir dak rong lom ba nak tu hem dung rai nang ke bang dumนี่คุณตาจริงเลยได้หรือเปล่าบ้าบางตาจงได้ดังดีเลยนี่บางตาเรียนไซที่กี่เรียนกันนะปีนี้การเช็คให้ไว้ละส่วนดมเช็คเช็คไปทางเดียวกันสั่งเช็คไปเช็คก็ส่วนมันอิงดักเป็นเห็นเป็นอะไรเด็ดปุกจินนี่กันแต่เห็นเป็นเด็ดจินนี่มันอันนี้ก็ซ้ำนี่ตัวตามสุดเลยจริงรู้จริงเสียตัวเห็นจะแวงล้อจะเห็นอะไรเด็ดเลยมันนี่ลิตุมRong Karbi intiha mau so mar bahini hala cintong pen dak intiham kachipi pon au somar bahini la pen thu dak hem chete bok bok gram se hem au so le inut kaduwe bang pho au somar atimi aning sampen a hem cherab redet pusipu ni tuma rong isi pusita hem chete bok sar kali der masi ang ton pen ko ana por pen tong hem pen kairi ne bange chini dunde delo sidame rong isi hoi pen kiri mane kedo konana ne ridun talibun sinang pu alam pen menang an cherab dun lo nilitum rong isi don inu thak thak lo ke cherab dun sidame baithalang so ajuanta nilitum ridun lo baithalang so am pen pu kupulah puja hala langcing bar na pen pini abang ke to daba ko ini birta long ke bangso sumar vek lo ne kali ne galang ne sita kiri voi hut inut bhai ni nge than do na bang ke pu thailang so na thu sidu hamren thailang so na thu sidu pu amasi puta nilitum ridun lo puta matha bom ridun bom pensi chinthong sumarta doko kapot purong cek na thu pen dam pe ji mini pu metha pensi langsumi pia na thuanta
นี่เลยตุมรีเจปัดดุกดนlo la pen dak mo pen bubom rong chingri po ajo pusitame ni le tum kiri done bangke edon si adon tin si ni le tum osomar bang pho somar wang ma pinso somar bhaini arso somar bange thom la sono somar wang thek dun long ma pu towar che tong lo bang phan ling ta arju pon hor si dun lo pen adon sitame adon tin sita dam pen arju dam la son sita ni le tum che paduk lo la pen thu ma tha lo a phi pu chen thong na thu pen bojar nange dun pini hunibar bojar por masi bojar nang dun bang dokok pen lai ning che the pen pu bojar long kabun kragi mene pu pen ta ni le tum hunibar bojar ajota la pu alain tin la sonta ko kuruk dun kiri dun la sona sai claim lo sitame ki long bang ke aphilo ki dam ko pune bang da ni le tum bange pang the thedel amasi pini lan cepaduk penta kiri kelak lo arni ta ke khor ipu mingmang thuto lo masi che plang plelo gori pu masi hem dam pen hem sangam chet pen la akuri thunang pu lasi nona bangke angtong intikathar inut khia pharmana phan karjap thip asongja popinong epecho selam jai sarpo angtong intikathar phan patumi difu judicial koralong raikom sai khiatum kenep kangnang ponchega jok karbianong aratum manghu pronga sonsi nangmanlo lasonsi pini karbi lo chari asong japo sam sontero na hinpen pherang ke thaino ningduksi kapindem pon dongka mukam pen humson pe report karbi Kdnews dang lo kopek media tumlong kasami tumlong dun si kasmet page ni tum karbi lo chari asong a hinpen da klaso alang li phan kinep ponalong ithini ni tum pen lo and order phan ka kitang tulam pheto da solam thebang ke lapu hilo alang li angtong inti ka thar phan police atum kidnap ponang kok kopia posela phan kidnap ponang kok ma hala so putha pot lo and order tum bang non matan alang li phan case ki file pi ne hormu bang ni tum ta thek ponong setame lada kar judun kang tung alam thebang ke lahilo angtong inti ka thar phan ke dam tang penang a case ki pi do ke file do hala bang so case amu kha ke da ke do ana bang 2021 malok ki case side da so case ki pi side setame hala dak lang dam alang tum ki pura ma teng pen ki jong dam ma teng pen dam lu ko ta hala bang ke cognizable offense le puno ba non bailable offense le puno la so offense lo pulotang te actual bang ke 90 days ang bong nili law expert kali seta with my limited knowledge of law in pen nili kang tu bang ke la hello 90 days ang bong ke alang fan charge sheet file nangi seta me 21 aning kana case apor bang panajir kiding pen nep ni de amar atumi men nep che bang ke lake mahumi mel lake itungi puya bang ke it is against law la bang sini tum pudam po la pen alang li phan ki putho bang ke lason hello je alang li bang ke absconding kusi alang li phan ki pulo te absconding pu ki fu absconding charge sheet file fepi namuni phan le ka si absconding polang li phan ki pu charge sheet ave pin la phan se lang tu absconding pu ki puji ajukti bang ne tu thek nong le la si alang li phan jong si absconding pulotang te alang li phan koda long pen jong si charge sheet ki file bom ho jong si alang li bang abang ave det na ne chongwir ju na ne ka ju ma alang li phan ne pon long le der ma si charge sheet bang ke koda long file de lo pulotang te la so court file de da phi pen bang ke alang li phan bang ke arrest warrant nang le vek ni pon hem long arrest warrant nang le ni setame nili alang li tu parents tum pen non met alang li sarbur hai bang sami li ching kilong lo alang li phan thangna warrant nang ke li la pusona bi pultang te this is totally illegal la pen la bang ke it's against the law la so puthak sini tum ar judu nang kok lo la si la so puthak pot law and order tum han stamini tum ar julo la pen la tum la so kladak pen chi pipo pusi tum karbilo charlie song a hin pen ala tum han so tak pen kar ju pe to la pen akoni li sia source pen birta ke long thobang ke la hello haladak alang li phan etung kadung beta chini inut komani ba jogabang pusi tame ke claim chok che that lo pulotang te lake police tum kidnap kang nang nang ji ke lake aron lo lake lo teng pe si kam chi claim lo la bang ke chok lo seta isia lama bang ke inuta muni da phan jong si nep lo pulotang te hala bang so muni phan ke kopia posi ke nep mala pen ko dak si ke nep mala bang ke a hem sor phan birta pinang ji la pen pachini nang ji seta me non alang li sarbura hai pen li ka ching ki long bang ke alang li phan la so ke nep ponanta pachini ne pin si masi men pon det pulote lake against the law lo lata nili ke chinia teng pulotang te la pen la bang ke nili pudami bang ke
police atum ta lake bias that lo kusin ni matha kasi police atum lason bias akam claim kledat nangji athe bangke pini ke komane ang tong inti ta hai pinap ke neli fan ta hai pinap dige komane fan ta lapson claim dat hai kasi police atum la bang so sai ke claim bangke la bangke nili tum pen ta ning duk lo la pen la bangke ni tum pen chok chi kusin ni tim pu kang tu lasi as a student leader neli ki pukang tung ke la helo yetung kaduk we ta chini lo administrator ke law fan abuse long le la pen administration atum ke every citizen afan ka protect nahi ke administration atum lo komane fan ke bear nahi komane fan ka chenek nahi fan administration kali lasi law abuse that lo lake la pen law so administration abang ke lake la angtong inti ka thara son fan ke claim ke lake chok chipik lo lasi la sobang ke nile tumes tame puthot ningduk chipik lang thulo la pen police atum la son ke claim pon tet abang atum ya son ke claim ining profit at lage police tum bias ke claim lo lasi kaduk awe pini nile tum media fan a true ben tum kipu kang tung lai lo labang so sai ke deng pon abang ke pini district administration atum stame wan nile tum kar bilu chalia songa hin pen ining exam se dat lo la pen ining profit at lo la pen la puson sai bang mukiwang gilang sitame claim kledet nangji akola pujong song si dambom pulutang te lake natural lo lake very natural lo lake mo jong si rara tum ke democratic way le chi song le punon sita mo ko pine jong si an dak jong si an toward incident do kok pultang lake government tum si responsible lo lasi non ke jutsi neli ki puke la hilo sita me karbi lo charlia song tum comment tu neta Indian judicial system of anitu mar kanune la pen nili tum pen pinrem re la pen nili tum non sta me ning theula Indian judicial system Indian judiciary karbeng long judiciary atum setame labang so non la so case bang ke non ke alang li tumari deng si dolo pot la so kang sai bang ke me sentence ing sai pon po la pen alang li phan setame prap jin pen la so ke loji phan alang li phan aduk kang hoi hedet pen alang li phan la so kidnap check alang li phan kapi jok ye phan nili tum ahin pen tuning rilo la jong si pini ahok pe kang sai pilo pulo tangte Karbiang long rat that kali all India ke doan khaya tum sitame Indian judicial system aphan munon pita aning ka chithe dobomji lasi ke jusi nili ki pukang tungela helo nili ko mane favor leke dun kang tungali mane phan ki pukang tungali inut ka che song anok be alang liang tong ti ka thar sitame hoy alang inut political along kachira abdundu sita la solong pu sitame alang li khaya phan kachira ka ching honda du ko posi nili tum kar bilochalia song tum ta he kaching hon anok be tum penak posi alang li phan nili tum hin pen abes research ke la helo nangli nohok le dostame nangli ning chibi nangne ladak karbiang long ra datum akemang karbiang long ra datum aning ka chithe lasu karbia khe phan pereng verji puso ka che song labang ke nangli pen sitame nangli ning binangne nile tum stame kaduk kawe karbiang long rat ke doana tum same khe kaching hon longri long parching hon anke arjap thip si dolang lasi Pinija khong ni phai hini ani lang fera hawa richo hidiado kakilang so arong along epichel selam jai sarpo ang tong ing tika tharaphan phatek pen pajok sirang nang chipusi epichel se asong la pen lang fer arara tum pen kachuning ni padopon epichel selam jai sarpo ang tong ing tika tharaphan copy pot si kenep kang nama pualam chining tung dukputa lang fer arara tum pen karju padopon angtong intikathar alang ni khelong ria pharmacy kai ke ta karjap thip abang phu leben angtong intikathar phan aron re pen kenep kang nang ponapot prabjin pen lonang ji pusi ke hang padopon leben hapu ni marli atom pet angtong intikathar ka chiru ame khrile kibu kali nitumara me khrisi kibu punang pusi pherang ke theino chithan pon volokama jipen jirsong sina report Karbi Daily News ang tong tiga thar phan pahai dunji pu ka anu nya ningar loki duke do la sinili phanang kulo e nang litum ta chi song dun pa mi no karbia khe aiji e parok so phan ke kam stang pa chi jorlong nang lilu pu sinili tum ta ilini tipungi do kokle he sita me lam ke anu tin abang putin ta nili tumarong ta ka chi than ke dulo la phan le jok na pu sita me pining abang ila keng sang atum kichok chia joy ni si la tum chipahai delo nili tumarong abang ke kai ke ta ining ke dulo la ke chi song ye phan bang ta bang ke ning ke oi ning ki pung da dulo atumi jong la ang tong ti ka thar ka chiru ke re ami thang le ke chiru ka li rat aphan ame kri
sarfi sarpu la pen ang klimang para me krisi ke klo por la bang anu tin bang putin tame lu lilang lu tanti la dak lang pheriria tum tame kachi song pang tangla lada ka chingrum ke lahan lo je patumi head nilitum APSLC alam jai sarpo mate spokesman ake hai ang tong tiafan aron repen alang li fan law and order atum alang litum nep ingnang ponche la sojo ini si pinilitum ning kang samsi la pen ke nilitum ning ki pungsi pinilitum nang litum afan si tame nang litum angnu arjap nang koklo athema alang li lake karbiang long arat atum chini peme jalang li inut lake inut dynamic youth leader alang li inut lake ekdom ke tek ser bang youth tum fun penjang lo kado we tum da alang li fans do pikangyang athema alang li kachi song alang li karjap lake khei afarman apen longri afarman fan alang li karjap ajoine masi alang li fan bang ke mane alang li lam ke peklang lapan ke penaan alang li la BJP government dum ke chok che alam stame alang li courage do brave do alang li ekdom expose pi ulo la sojo ini si alang li fan patumi bang aron repen alang li fan lam pa bonsi alang li fan neblo la sila ke nilitum totally nilitum la ke nilitum condemn lo inrem lo lapen nilitum ki pui dolang athema elitum karbiang long arat atum la ke chini peme lapen karbiang long arat atum lagi BJP atum sike claim lapen ke labang so ke claim abu tha karbiang long arat atum ning samse lapen ke labang so ajoine nilitum jongsi alang li fan prabjin pen alang li fan release le alang li fan lule pulutang te nilitum ako lason si sodak panagachi song sitame nilitum duji sitame nilitum peaceful lapen ke nilitum la democratic way ben si nilitum chi song ko pipi ake sepa monikla alang li fan a case ke pe bon ke labuson son trok bak do busipu sta case number bang nili direct long lelang sitame alang li fangela buson lo alang li lake karbiang long atokanu east west alang li tum nilitum party president ake hai jaiga thar lapan ang tong ti alang li tum do de sang sesi alang li tum awareness program bangke kibidam do lapen penan karbiang long atokanu tum labang so awareness program ben jok alang litum 6 schedule alam constitutional alam alang litum klardak ben chichini lo lapen amena right inglong aswa right chichini ben jok alang litum penaan ke manela non APSL sialong si alang litum kewang si ke ong lo non la KSC election remdet sitame remdet office sitame APSL si etum long si la lo hang tong ti kathar alang li ke spokesman lo APSL sialong kasi alang li fan kopi posi ke nep kang nang ma lake nilitum chining tung duk sitame nilitum kachinia teng lake lalo alang li lake ahok alam ke than alang li lake 6 schedule alam constitution alam latum ningkan kang thim alang li tum lak lipen la alang li tum ke than ben ajok karbiara tum non chini lo la hok alam chini lo pinike la so joine si ahok alam than det ahok alam pa chini det po joine si alang li fan ke la puson case pa bon pen alang li fan ke atumi la puson alang li fan criminal fan ke ne puson si alang li fan ke ka arrest lo la sila ningduk pik nilitum la pen karbiang long arat tum athema alang li la ke khei la pen long ri farman fan si karja binong la pen kache song binong la pen alang li mekri ke bunang labang so mekri ke alang li mekri kali nilitum karbiang long arat mekri busi nilitum karbiang long arat atum ke lake chemathalo athema alang li thangnat adayawi alang li fan ke ne alang li fan la buson ke arrest ke athema alang li jong sila akke hino akam kali alang li arat fan ahok alam ke pachini bana joini si alang li fan ka arrest un pulote alang li ko pilo ke claim nang lang ke alang li da bithung son dong non claim nang lang ma alang li da bithung along hala election aprang APSLC tum amai meeting ki pridun gunda tum lapen ke aku APSLC tum polling alang litum la board committee office ki pridun asai ke claim lapen ke aku election ho chitame alang litum la puson si polling agent atum han hong wan det si arlopen alang litum han ke theng ke chok ke ther lapen a vote and alang litum rigging ben alang litum ke claim lo la puson dong ke claim nai ma non APSLC tum ta rasi lake halatum fan ke BJP tumba mate law and order tumda partiality do hala tumang hen nepne APSLC tum thangnat claim ke tuma fansi nona bangke alang litum kinep lasi nilitum ki pui bangela lo jongsi law and order tumta jongsi hok pet ben si alang litum kam ke claimi kinep kangnang ji ke chok che bang bufan polote aprang si
bitung along ke register tanga case halatum ma fan nep tha halatum han nep ra ingnang tha ko pipot si thangnat adai avia hokalam ke thana bang phufan ke nep kangnang ma lake karbiang long ara tum ning duk pik binong lasi nilitum kachuning rijige lahanlo je karbiang long autonomous council long asiem fan si tame nilitum non chuning ripo anangli ta ning chirui nai alangli jongsi politics ke pathulang karbiang long polotang te alangli karbi tum han cherai kom nai karbi tum han chipisung se danai non karbi tum han chipisung rong karbi tum han chipivir rong karbi long rijong se alangli tum la puson chipisung rong polote muningkan phoningkan kepa fit ke alangli cm ge mani galilo alangli mcn da alangli ki thurun ben ke haidun ji aja kong avide ji ladak eviction alam polote ilitum lang fair along sitame nangle rok athema eviction ke claim vek nangi ke kuma fan lo polote election ke claim vek nahi polote ladak ke non tribal atum phan athem ladak 6 schedule area ladak ke inglong aso tum along ri binong ladak ke inglong aso kalidet atum ke be ke che so tum illegally ben latum nangge do non ilitum langdam polote ladak fonglokpet long sek jan long sitame ladak ta 500 bighas dak pgr along ledu sitame ladak sitame non ke che ke be aso tum si ke do lok lo ladak ka occupied lok lo dak kam nok ke claim lok lo sitame ladak sitame eviction ji afan dr tuliram ronghang mate KSC pen thangnat ta ladak ke deng ponabe thangnat step ta labuson sia ko ilitum langdam thulonang ladak jomuna irrigation arai long sitame ladak ke bangladeshi puda pu unlo athema ke cheng si nilitum bihek mana theklong lo ladak ke badu da ladak ke dode dak irrigation along le puma sita piniar ni kona pensi ladak na bongali kona na ke che ke beaso si ladak nang playing set lo polote lake nilitum chini lo ladak ke illegal migration lo latum kona ne pensi wan lo lake ladak ke padulo la pen ke latum fan ladak ke pathir thibi afan lake bjp KSC government atum si tambe kachirab dondolo voter id ki pi pen chenglok non hala tum fan vote bank ason si hala dak bonai polo lasi eviction nang ji polote aprang si ke ladak bokolia irrigation jomuna irrigation along ladak si eviction pa prang ni polo la pendolang ako ilitum borbil long sita militum thekdam long i hala dakta la buson si utor borbil long ta bongoli tum si pling set lo hala dak si eviction dam nai la pendolang itum kheruni lo sita hal hai long ke piposi tuliram rong hang ake hai alangli ningje hai hedelo alangli ki puthu komasi nang tum hanang ke eviction ni polo lai ke chobai pusi hala tum han aning si ke pe thedun thu bon sita me pinier ni ke ilitum karbi inglong so tum si non pini le thot dak lamding road sari kilu long sita me karbi atum si sung nang lo karbi tum si duk nang lo hala tum han ka cherab duni hala tum han ning ke the ki pi kali non ke ulta eviction si ke claim thu lasila ke nilitum ekdom totally alang litum government ke chari chok chepot condemn lo nilitum